Bunga desa. Jembatan baru. Siapa? Haji Edi. Oh, jembatan baru. Salèn, Mat. Mat. Salèn, Mat. Rèkèng jâ, Budin. Mello rowa, Bro. Are, ngerasa nih, Bro. Ini Pak Edi, ini Cik Edi, gitu. Oh, ini ngeri. Ya, buat kapengnya ya. Bekir, Mat. Lah, tak ada, Mat. Muhammad tuh mete juga. Tandingan kok ya, kan? Hah? Jhâ' maèn apa, jhâ'? Tanya'aghi. Jhâ' maèn apa, Bang? Wah, ma' ta' nèng cendhek. Wala jhâ' maèn. Ulang, ulang, ulang. Lar-lajing. Jhâ' maèn apa? Ma' ta' nèng cendhek. Ya, oh, ged-ged-ged. Pak Sarip, polaè pagandhèng bi' Aryo, pèndhâ padâ ta' nèng cendhek. Nyaman keadaan. Preman. Preman. Preman.